waktu Isra Mi'raj, yaitu di Tayyibah atau di Tampai wanyo akan dikuburkan. Artinya apa? Artinya Nabi kita mengingatkan kepada kita orang Pariaman bahwa kama jopai apa jo dibuat kita pasti akan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Baru sana ambo sadonyo lai kamati wa sadonyo. Ainge ajo karajo di maju tinggal apa jo kegiatan jangan lupa awak kamati awak mudo le tongko kadang na mudo tu pudue lo ganji lo mode pak ko pak imam piila 80 alunnya mati le dah anak mudo-mudo padoe banyak na meninggal pak tanyolah ke na mudo-mudo di Pariaman ko pado mama bonga banyak na meninggal anyola 81 alunnya meninggal le ko mai tam gua la nulo gua lampi lo ko ya mai tam sri gua ko la umwe la 50 mai tam 20 lampe ha 50 lampe ha lampi mo tam lampi tu mo 9 tahun itu nya 9 tahun itu cukup 63 itu ha hati mai tam ha banyak-banyak zikir mai tam kondak kini ko manunggu awak stroke manunggu awak gulo manunggu awak tekan darah tinggi asam urat au beengko ube segala penyakit itu sanangkan hati orang nan sering sakit hati orang nan sering maloyo kalang orang nan pandandam rentan dengan penyakit berbahaya nado de teruya ko dibulia sakit hati banyak apa nan taswo itu kodrat Allah. Ndak boleh seladak padi, seladak bilah na buku dibalah dalam perahu. Ndak boleh kaganda hati, kaganda Allah nan balaku ala takadie saja dahu. Kalau dikdirkan Allah awak miskin terima aja. Kalau mau nyampai ke jamaah tarikat apa ibu? Kalau bansai awak karena Allah jo bansai awak tu. Dek bansai tu awak tak karena Allah bu. Kok kayo awak bu? Karena Allah dek kayo awak tu. Kok tiba sakit ke awak karena Allah jo sakit awak tu. Kok mulia awak, gagah awak, ganteng awak, cantik awak karena Allah jo ke gagahan awak tu. Kini kan tabah lihat kok kayo dek kayo itu lupa Tuhan kok bapangke dek tinggi pangke itu lupa Tuhan kok gagah ganteng we seperti ambo kok misalnya ya ambo kan termasuk agak gagah juga kok kecil orang rumah ambo yo ni lambo nombor 1 ceknya adek gagah itu lupa ke Tuhan ada wanda bu dek gagah ingat Allah dek kayo karena Allah kok kalau miskin bagaimana ya udah dengan miskin itu kita karena Allah arti kata apapun nantasu di dunia ini tetap pangana kita kepada la ilaha nyoka sudah nanti ko ande-ande kan mati ujung-ujungnya mati aja nya sakayo-kayo awak satinggi-tinggi pangke awak mati jika sudah nih konyo kalau mati ko baso awak baik-baik pulang kampung awak ndak di kota Pariaman ko doh kampung awak ndak di Teduya ko doh kampung awak di Aki Kirai pulang kampung ko baradek bo bajalan babuah bati Malanggang bajalan babuah bati Malenggang tangan kalau pati awak bo pulang ke Rahmatullah anak kadibao kolah pulang awak di Jakarta dodol dibawa pulang dari Medan dibawa naneh salah pulang di Pekanbaru naneh pulang wak di Padang dibawa mingkuang pulang wak di Duyaka Kirai dibawa lamang apa ayo amal lamang Sumagang aja deh mangga lamang dibawa amal jadilah kalau nyampang bisu awak mati bapak ibu ala cukui amal kadibawa mulai lalai dosa nambo ya namanya dak sembayang udah uni-uni na mudo-mudo lah adik-adik mau bagai mulailah sembayang lain nan banyak bok anawak tinggal sembayang dunia sementara dunia ini ndak yo bana ke pak kok kayo wak bantu kayo nyo ndak yo bana yo punya tu kok gancak bantu gancak di kok bapangke tinggi bantu esenyo nama punya pangke adalah ndak awak ndak bapak ibu nah setelah itu Nabi melompek nang kadua tiba di Madian
Lompek yang ketiga tiba di Bukit Tursinina. Lompek yang keempat tiba di Baitul Lahmi. Lompek kelima tiba Nabi di Masjidil Aqsa. Antara Baitul Lahmi dan Masjid Aqsa ini bebau Allah lihatkan ke Nabi Muhammad tujuh balik pemandangan. Nampak tamu nampak Nabi urang maloko kapalo. Ada pato dua di tangan pato martil basawai. Laka tak balah kapalo rap pacah boleh. Masya Allah ya Jibril, ini siapa ya Jibril? Masa kapal nyusurang jom memacah? Kata Jibril, iko engkau Muhammad. Astagfirullah. Di makam pula kau Jibril. Mungkin gak tiambo kau di kota Piaman kampung. Mungkin. Di Piaman. Awak ngaji di Piaman tu kan Jakarta di Bubuan. Di Jajawi namanya si kau kau. Jajawi 1, Jajawi 2 kok. Jajawi 3 atau tiba? Enggak. Jajawi 1 di mana? Jajawi 1 di pasar. Kampung Sengi dekat Simpang Taboi. Salah kami ingat kan Pampe. Adik, orang Jawi 2 komo mai. Astagfirullah. Orang Jawi kau malah kapal lu kau karajoy ke Jibril. Karajoy kau. Iko orang Jawi ya Muhammad yang waktu hidup kan yang ekwa kon yang ekwa kan yang dahi ada mau kau ada mau itu nih kan yang eko dah pernah sama tinggi jompo kaki edo masalah kan yang tak mau pernah sama tinggi jompo kaki kak bau kau sih kau orang Jawi 2 lain pernah kan yang sama tinggi jompo kaki ton yang Jawa segala orang lain pernah sama tinggi kannya jumpa ke bila tu sujui lah sembahyang mai beko bahas sujui subhana rabbiyal a'la wa biham. Ini dia anda pernah sujui dah bo kalau kau makan cangok bo pagi gula pai kalau leh kumbuang ada boy mambuang ada boy dah alus lumbuang tu nah lambuang ayo lambuang Pak siang lagi ko Pak sangali mo la tibo de los lumbuang tumbu apa namanya los lambuang awak nak pernah ingin datang tu awak antara los lumbuang los tumbuang los kumbuang kambuang gambuang atau hujan lagi los lambuang kutaji pagi nanti bola lambuang masalah petek makan lama. Tapi kalau azan dengan pampan, amola mengecek di jamaah di Pariaman kau Pak Ibu ya. Di mana saja anda tinggal di Pariaman, tetap tio waktu di jagoan dia bilang, hayya ala Cuba lah duit di Piaman kau di Rawang Kampung 1 Bema Hitam Kurtaji Bateh Piaman tu Pantoboh Bateh Piaman Sunui dimajui duit di Piaman kau Pak ndak ada alasan ndak sembayang dah Pak tiok waktu dimbawa di orang pikirnya tak namo cali apa ibu nak bampok jo nak mino jo nak mina pe jo tu sembayang tu bantu anda kamati ni lo bantu nampak ni bau ingat kok maloko kapalo nanti di akhirat bapak ibu setelah itu Nabi mencari orang mengguntiang lidah sialo ko Jibril nama lintuk guntiang lidah kok aku ustaz kok ustaz tuangku minyak mama para pemuka nama nyuruh orang babuek bayi pinyo tak pernah babuek suruh orang sembayang tuangku tunan tidak sembayang setan paja aduh tu hitam nyoi kijila sentiang lah tiba di Allah membayang jo Pak Indra tu alun kejila itu dah saring air bagoto kulit bagoto kecek tu setan tu Pak hati-hati dengan orang seperti itu siapa ini tuanku nak mengguntiang lidah nyoma nyuruh orang berbuat baik tapi nyo tak pernah berbuat baik ingat itu surat Nabi mencari orang berenang di sungai darah adonanah jo darah sabatang ayi bapak ibu situ tinggal itu siapa ini Jibril ini engkau orang Pariaman nan memakan jujulo tembak memakan riba
Aku selalu pengelih wak. Murah-murah salang jujur tembak batak. Salang 10 juta bayar 12 juta. Caranya mudahnya metam. Jujur tembak cewek kaya 10 orang. Kiranya seorangnya bagi apa jawab itu 10 jutanya. Bayar 1 juta 2 sebulan. 10 bulan tak bayar 1 juta 2 balai juta. Salang 10 juta tak bayar 2 balai juta. Kau nak tahu dah Pak Ibu. Babaan nanti ambo lah menyampai di Serat Merat paman tu 7 balai sore Pak. 2 na nelo 5 balai 6 burua. Mana nelo itu ko na nelo harum-haruman Siti Masita cie. Sodato nak kaduonan elo Bapak Ibu yaitunya orang menyabik padi sekali ditanam menyabik setarui. Siapa tu tangku tu orang nama masyarakat 50.000, 100.000, 20.000, 200.000, 500.000 tadi. Lagi sampai deh Pak Endra tadi. Tu nanti masyarakat 10.000, 100.000 dibalik adalah cukup menyabik padi ditanam sekali menyabik sepanjang masa. Saudara tu terakhir Nabi mencari umur dunia orang tua gencu tabah sayang ka tabah gencu gencu you mana baso tabah di perman kau kan tua nak mau gencu le dah tungke lah tampuang tumpe tungke bagabung kue tampuang tungke. Siapa ini Jibril? Ini dunia Muhammad. Andai kata orang tua kau ya Jibril masuk ampu kaki kai duang tatungkui orang tua ko langsung hari kiamat ini berdunia waktu Isra Mi'raj saja 1500 tahun yang silam gae itulah tampu uang tungke kira-kira kinilah pengapan gae itu lah apa ibu lah tua mana sudah tu Nabi tiba di Masjid Aqsa turun jenjang dari perlangit na pertama ameh na kedua perak basi gantung Nabi di ameh basi pijak Nabi di perak. Langit yang pertama sobok Nabi Adam, langit yang kedua sobok Isa Yahya, langit yang ketiga sobok Nabi Yusuf, langit yang keempat kalimah yang keenam Nabi Musa, langit yang ketujuh bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihi. Taruhnya kateh le tuanku agilah jam 7:30 balik. Maaf ibu, agilah kau hujan meko dapat pulang meko. Nah, papa ge bawa Pak Imam gua nyo beko basah di hujan. Pak Imam apa betul nyo bondamai? Kalau mbo yo betul baik. Nah, jadi tiba di Sidratil Muntaha akace Tuhan di hadarat Allah. Assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa lihat doa baca tu. Sedang semayang dijawab oleh Nabi. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Selamat engkau Muhammad. Ndak ambo je selamat do ya Allah, umat ambo selamat do sadonyo ndak hanya ya Allah. Jadi kata Tuhan, baru Nabi mengangkat tangan asyhadu alla ilaha illallah. Jangan mengangkat taruh hijau tangan awak di kalimah hakikat. La kalimah syariah, ilaha kalimah tarikat, illa kalimah hakikat. Jadi di gagian asyhadu alla ilaha illallah. Illa tu dihakikatkan yang berkuasa yang ada hanya Allahu Akbar. Saudara tu Nabi dia gelar Habibullah. Lu ada orang sampai kini bagalah Habibullah lepak kecuali Nabi kita sendiri. Yang kedua dia khawatim surah Al-Baqarah. Acok dibaca Pak Imam jadi imam kau. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Sampai waghfir lana warhamna anta maulana fansurna lal qaumil kafirin. Ayat yang lain turun di ayat nanti go tu Pak khawatim surah Baqarah khusus ampun untuk umat dijapui di Allah Rasulullah kalangi. Dan terakhir Nabi dapat sembahyang 50 kali sehari. Kok isi Isra Mi'raj Pak di balik Isra Mi'raj ndak ada ndak sembahyang lain. Apa itu Muhammad? Kata Nabi Musa, ikut sembayang ka untuk orang Pampan, orang Jajawi, atau sembayang 50 kali saya semalam. Ndak kata lo di umat yang tu do Muhammad 50 ang subuh sembayang ndak kata lo de itu do. Tu baca mereka minta kurang balik kata, balik Nabi kata ya Rabb ikfirni ya Rabbi, wahai Tuhan barek banama umat yang boko banyak kana joe. Tu ba'a tolong kurangan ya Allah, dikurangan deh Tuhan Bapak Ibu. Bara dikurangan Bu, bara tinggal lain. Kalau sampai 5 tinggal salah tu. Bara tinggal sembahyang kini lain 5 berarti bara dikurangan.
Hampir 5. Kalau 5 9 kali balik lambe wa sudah bebo. Lagi lu jalan be. Barat tinggal Muhammad 5 tinggal jole Kak Musa. Ndak jo talo di umai ang 5 tu Muhammad. Minta kurang balik, minta je 2 kali setahun. Siko Nabi mantak kata, Kak Musa, dari 50 akak kini tinggal 5 lagi. Kalau ndak jo talo di umai ambo di pampan dah. Ndak jo talo 5 kali ko di umai ambo di teduya dah. Baganti jadi umat Muhammad ndak umat dentud doh ni pak maaf gak kareh kalau ndak sumbayang orang kode teruya doh pak ibu itu berarti ndak diakui sebagai umat Muhammad atau bayu kalau orang ndak sumbayang tu balik Muhammad turun dan boleh Kak Musa ndak taluk minta ampun minta kurang ke Allah le doh ambo turun lagi turun iya salamai tinggal Kak Musa salamai jalan oh dia Muhammad Nabi turun pada bumi Nabi beranjak pada burak membuang kaudaro dilayangkan pandangan jauh ditukiakan pandang nampi panik burak meninggi burak meranda kiroe Nabi latibo di kota Makkah Isra Mi'raj latam tamat Bapak Ibu 5 kali perantian 7 balik pemandangan Isra de Nabi balik awak di masjid pampan sembayang 5 kali semalam 7 balik raka semoga Bapak Ibu bermanfaat bagi kita semua barakai guru sampai Nabi rahmat Allah salamai awak di dunia andaknya selamat kita sampai akhirat amin ya rabbal mohon maaf Bapak Ibu Allah setengah sebalik mohon doanya Bapak Ibu ambo gini akan melanjutkan dakwah bukit kayu tanam Bapak Ibu mungkin tiba di kayu tanam beko jalan sebalih atau setengah sebalih lewat Bapak Ibu dia rilau jalabe Isra Mi'raj lah kita tamaian pambandang 7 balik kita baca cuma kita berharap kepada Allah semoga berkat Isra Mi'raj ini kita mendapatkan kebahagiaan keberkahan kebahagiaan dunia dan akhirat selamat besok ko bulan suci Ramadan talantun kanai tasinggung katurun Bapak Ibu ambo minta gila aja maaf sebelum minta maaf ambo lama maafkan kita sadonyo bari kita bersama Bapak Ibu lai maka maafan awak sadonyo